exit sermo inter fratres, quod discipulis ille non moritur, et non dixit Iesus, non moritur, sed sic eum volo manere, donec veniam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exit sermo inter fratres, quod discipulis ille non moritur, et non dixit Iesus, non moritur, sed sic eum volo manere, donec veni.